Royalty. calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I wouldn't take it. No, no. They'll have me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battles are won, till kingdom come. Epa, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, abansızlar ma? Al, sizler menen Ridvan. Al, baslawǵa jaqınbız, al. Yo tam, tayınsızlar ma? Tayınbız ba matchqa? Kesh basladıq pa? Kesh baslaǵan, biraq shın, biraq kútip qaldıq, á? 10 minuttan ótip ketti, 1 saat bolıp ketti, bilmedim. Neshe boldı? 10 minut, 16 minut. Biraq biz 9-da baslamamız kerek, 22:37. Áste-áste, jigitler. Zato basladıq pa? Bunda Anar Serekeva. Go baslayın da, baslayın, jigitler. Aydos. Pa, dushe. Aydos, raxmet. Baslayın, baslayın, bek, bek. Pa, Aksel, aqa, raxmet. Aydos, bir Niyazov. Go, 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 jigitler. Da, layk basıp otırayıq, qáne. Azan menen, jigitler. Ne qılsaq? Azan menen layk basıp, qutırıp júrsek, oy, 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 repke shıǵıp ketemiz, jigitler. Mom degen go, aqa. Nármen, kópten beri stream boladı, jigitler, endi bılay qarasa. Hesh qanday sebebim joq, stream bolmaǵanına, jigitler. Bizler osınday insan. Ha? Quday qálese, toqtatpaymız, jigitler. Barlıǵı ózimnen ǵoy, jigitler. Kóbirek dem alıp júrgenge alıp kete almay qaldım, jigitler. Erqul Jumaev, assalamu aleykum, aleykum assalam. Assalamu aleykum. Temir Aralbaev, Dushe, Jasik, aleykum assalam. Assalamu aleykum, deydi bárshe. Чё там? Endi turamız ba? Чё там, birinshi matchqa tayınbız ba? Давайте, 30 layk, jigitler, easy ǵoy sizlerden, e? 30 layk. И TikTok, это YouTube barlıǵınan stream bolıp atır házirde. Данный момент. Чё там? TikTok! Mikrofonǵa suǵıp ketipsiz ǵoy. Go ma, brat? Go, Alimova. Alimov. Qátelovtan keshir. TikTok. Aydos, assalamu aleykum, qalay jaǵday? Shúkir. Чё там? Amansızlar ma? Go, go, go. TikTok, чё там? TikToktı umıtıp kete beremen ǵoy, eba. Assalamu aleykum, брат. Играем? Вместе играем, брат. Usman Yusupov. Да, да, да. Вместе, вместе. Biraq men oynamayman, á? Ya, men kommentator, это, sizler ushın, sizler oylaǵanıńızdı kóriw jaǵadı maǵan. Quday qálese, jigitler, usı bir hápte, usı ótkizip alsaq. Ну, bir háptede, jigitler, ну, házir hám baslap jiberge tayınman, usı qanshelli dárejede aktiv kórsetseńizler, уже men, уже maǵan vizit taslap atır, ну, basqa eller, jigitler, давайте stream qılayıq, давайте, это, kóreyik, это, qaraqalpaqtıń oyınların kóreyik dep. Вместе стримить dep, уже maǵan vizit taslap atqanlar bar, orıslardan, nelerden. Sál bolsa hám, jigitler, normalnıy formaǵa kirip alıp barayıq, uyatqa qalmay dep, ya, jigitler. Sonsha qaraqalpaqtıń atı bar ǵoy. Shıqqanda ya bir jarıp shıǵayıq dep asıqpay atpan men. Assalamu aleykum, Jeke, aleykum assalam. Demon, Aydos, otvet qaytarmadıń ǵoy. Otvet qaytardım ǵoy bárshińizge. A, ID jazıp ber, durıs jasaydı, islew, umıtıp kettim. Mına, bayqamay qalıppan, ya, Aydos, úzir. A, mine, 27, 29, 21, 65. Mine edi. Eki, eki bolıp ketti. 4, 27, 29, 21, 65. Ну, arqayın, jigitler. Durıs jasa berseńizler boladı. Смело. Boldı, boldı, boldı. Taslay berińler, jigitler. Házir durıs bolıp atır, biraq taslap qoya berińler. Aldın mınanday kirmey júrgenler bolsa, ну, barlıǵın это óshirip, ну, чисто это házir aktivlerdi, aktiv kim bolsa, barlıǵı это durıs qabıllanadı, jigitler. Смело. Qaraqalpaqstan boldı. Qaraqalpaqstan ba? Qaraqalpaqstannan, jigitler, Qaraqalpaqstannan keldim. Смело aytıń. Go, так, да, go. Dawısım qalay? Barıp tur ma? Чё там? TikTok? TikTok нормально это. Как? Oybu, mına familiyası ǵoy, Batır Jarılqaǵanov. Eba, bunday familiya kórgen joq edim. Опа, так, go. E, Alla. Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan dep jigitler toltırıp taslamadıq pa это, e? Так. Mına jigitler, это men Telegram kanalda joqarı qadap qoyayın. Ну, так, kúndelikli maǵlıwmat shıǵadı. Ну, jigitler, máselen, keshe это ózim mınanday qızıǵıp, это komandanı sınap kóriw ushın, bilesizler, 95 regionda, это, bir match chempion bolıp edi, bir matchta. Keyingi matchta jáne bir márte top ayta alsańızlar, ayttım olarǵa. Но, 100 000 som сразу beremen dedim. Yaq, dedi, 100 000 som emes, bizge UFC-de de, ana, UFC Station-da 200% ketip turǵan eken, sonı alıp ber dedi. Ну, alıp berdim. Ещё возврат покупкiden de, jigitler, возврат покупки degen de bar. UFC Station alǵan gezde возврат покупкini bassańızlar da, ekewi bir waqıttıń ózinde UFC salsańızlar hám bere beredi. Eki jaqtan da. Prag qashan? Prag házir, jigitler. Asha bereyin ba? Tayınsızlar ma? 40 layk ura alasızlar ma? Jigitler, 40 layk easy ǵoy sizlerge, Biybaris Quwandikov. Да, да, jigitler, sizler aktiv bolsańızlar, skoro turnir, bul turnirde aktiv bolǵanlarǵa jeńillikler beremen. Mınaw bala aktiv edi ǵoy dep, jigitler, a? Gáp, jigitler, mında kettim. 24, ya, bárine bir qabıllayman. O, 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 limit bolıp qalmasa, durıs qabıllay beremen, jigitler, izbe-iz kórip tursızlar ǵoy. O, общий bir qabıllamadım. Mazaq. Aha. Usınday emes, srazı ashaman, jigitler. Qaraqalpaq sila, da. Da, polın, ya, Razakov degen bolıp qaldı ǵoy, ba? Úshew qaldı, 10-ı qaldı. Islemen, jigitler, atlısı. Sizlerdi qabıllayman. Sizlerdi qabıllamay, kimdi qabıllayman, jigitler? Tak. Erangel qayda ketip qaldı? Ha, mında. Siyasat qoyıp tur, siyasat. Matchqa ket. Kettik. Al biziń chiterler. Biziń snayperler qayda? Давайте, kettik. 211 41 72 degende mennen burın kórip qoyǵanlar уже házir, уже lobbyde otırǵan boladı. И zatlardı jayǵastırıp, mestlerdi qılıp, уже matchqa tayarlanıp turǵan boladı, eń aldı igroklar menen ózin kórsetiw ushın. Meni qabıllamadı, házir qabıllayman, Aydos, arqayın smelo otıra berińder. Oy. ID neshe edi? 211 41 72. 41 72. Parol bar. Start. Jigitler, startqa biraz waqıt qoyamız. Bunı ózleriniń belgilegen waqtı bar. Mında. Kettik, smelo, jigitler. Ózińizdiń ornıńızda ele berseńiz boladı. Kettik. Jakobov. No, jigitler, ayaq astınan priz qoyıp jiberemiz bizler. Qızıq bolsın dep, á. Turnir skoro, jigitler, turnir, turnir jaqında. Давайте kire beriń, á. Men TikTokqa, это, úyrenish. TikTok. A, ID boldı, Nurlaxon Hasanov boldı. Это, mınaw, это házirgi lobbidiń ID paroli taslandı. A, men ózimniń parol, ID-imdi taslap bereyin ba? TikTokqa, 14, 27, 19, 21, 35. Это просто так, jigitler, kommentator ma, maǵan bilmey qoyıń. Mına jerde любой, это, igrokta oynayman deseńiz, qoyıp beremen. Qattı oynaǵıńız kelip turǵan bolsa, eger shetten mına kelip atqanlarǵa aytıp atqanım ǵoy. Любой jerdiń любой igrogın ayıra alatınday igroklarımız bar. Tak. Tak. Kirdińler ma, jigitler? Men IDlerdi taza jiberdim. Barlıq jaqqa. Live bolmay ma? Live, jigitler, bizde bolmaydı. Sizler menen qoyıp ber, men nikim love you bar. Jigitler, endi tez ózin aytıńlar. Mına házirde pragımızdı dawam ettirip alayıq. Aza menen qırǵın qılmay-aq qoyayıq, jigitler. Ózine aytsańızlar hám oynaydı ǵoy, jigitler. Ózine barmay turıp, maǵan aytadı. Olar sizlerdey balalar ǵoy. Tak. Tak, tak, tak. Smelo, smelo, úlgerdińler ma? Tak. TikTok, qalay, tınıq pa, TikTok? Tak. Oynamayman ǵo. Oynamayman ǵo. Qalay? Oynamay ǵo. A, oynaydı, oynaydı, jigitler. Qatnaslar. Oynaydı ǵoy. Tak. Tak, уже, áne, matchta bar ǵoy, sezon, stream sniper qılıp qalmaysızlar ma? Qattı oynaǵan, jigitler. Layk basıp, oynaǵan. Да, да, solay emes, молодцы. Layk basıp, jigitler, qollap, bir-birimizdi поддержка qılıp, e? Matchqa smelo kire berińler. Tak. 401 adam. A, kerek eken ǵoy, házir jigitler ózi kiredi. 255, это. Чё там, чё там, чё там? Qalay, raxmet, jigitler, bárshege. Kúnine qashan boladı, jigitler, Quday qálese, kúnine qashan. Sizler tayın bolsańız, boldı ǵoy, ayttım ǵoy, qashan, jigitler. Sizler formaǵa kirdińler, men сразу baslap jiberip atırman ǵoy, mına jerde. Blok qılsa, ban aladı 10 jılǵa. Blok qılsa, o degen qalay? Tak, 10 jıl tura ma, turmay ma, jigitler? Tak. Ana aldınǵı tastaǵan chek, bul Black Boss pa edi, sonıń akkauntına tastalǵan aqsha ǵoy. Mınaw keyingisi da. Да, друзья. 4 minuttan start. Да, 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 голосовой. Да, jigitler, голосовой barlıq esitiledi. Jasırıp ne istedim, jigitler. Так. Go! Men komandama kiremen degenseń. Usman Yusupov, boldı, kire beriń. Házir, jigitler. Meni atıp jiberdi. Go, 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 go. Házir, jigitler, neshe, waqıt neshe? Ana joqarıda. Men ID karta taslap qoyıppan, jigitler. Уже kire berińler, házir men baslap beremen, kirip qalıp. 2 minut waqıt bar sizde kiriwge. Уже 72. Игрок, 72 игрок, jigitler. Ебать. Это Каракалпаки barlıǵı usı jerde, jigitler. Чё там, чё там, киберспорт, это qaraqalpaqta joq, joq dep. Mine ǵoy, jigitler, barlıǵı usı jerde. Задержка, задержка. Jigitler, barshılıq aytıp qoyayın onı. Qaysı игрок kerek, jigitler? Mine, это 95-ler de bar, barlıǵı bar. Ganterler deysizler ma? Dema. Qarekeń. Aka. 05. VGR, KR, G7 deydi, XS, R, DJ, qarapayım Qarekeń bar. Qırǵızstan degen ózimizdiń komandalar bar. Qaraqalpaq, NKK, KR, XD, Alfa. Hawa degen komanda bar eken bizde. Aynur dey ma? Usı eshkiden onda 14 degen komanda bar. Damn. 95, jáne bir márte 95 edi. 81 игрок. Kettik pe? Match baslandı. Tawsıldı waqtı dep atırıptı. Давайте, kettik, baslaw kerek. Boldı ma? Shu, tak, ket. Baqlay qoyıń, baqlay, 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 baqlay. 85 игрок. Нормально ma? Это камбэк. Давайте. Матч, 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 матч. 211, 41, 72. Kire almaǵanlar ushın. Давайте, матч. Úsh, eki, bir. Подготовка, это 15 sekund ishinde kirip úlgerińler, jigitler. Sol qosıp qoyǵandı aytıń, ya? Kim kirip úlgeredi eken? Уже birinshi, ekinshi, úshinshi, tórtinshi, besinshi orın qaldırmay toltırıp taslaǵanǵa. Bizge jetedi, но biraq bizge waqıt bolıp qaldı, jigitler. Shu, так, kettik. Tak, al match baslandı. Bárshege áwmet, jigitler. Yarlar, top quralı kerek. O, давай, давай, давай. Kóremiz. Ya, tak, tak, tak. Yas, Kósherbay. Itibarlarıńız ushın raxmet. Al match baslandı. Sol bilet kim ya? Kim qay jaqqa túsip atırıptı, kórip alsańızlar boladı. Ebay. Barlıq jaqqa tarqalıwda, jigitler. Hesh qaysı dúblet etip joq. Al bizde qay jerdi alıp bereyin, jigitler? Qay jerde? Qaysı komanda? Qaysı komandanıń fanatları bar? M2-201. Royası jaylasıwda. Bul jaqta fight. Da. Jalǵas. Ne istep júrsiń? Tak. Baxa, jalǵız jigit. Bizge fight kerek, NX deydi. NX qayaqta bilmedik, biraq bizde Rojikta úlken fight boladı da. Fight boladı, anıq. Sebebi sonsha игрок, sonsha komanda bir-biri menen tıǵız jaylasqan. 95 это. Mına jigitler, это oyınnıń tempin suwıtıp almaw ushın, это házirde priz joq. Это sizlerdiń oyınıńızdıń jaqsı alıp barasızlar ǵoy, qızıq boladı ǵoy, это konkurenciya boladı ǵoy. Sodan baslap prizǵa qoyıp taslaydı jigitler. Máselen, keshegidey momentlerde. YouTube Geniy, Qaraqalpaq. Death Honor, Karlo. Jáne bola ma? Boladı, jigitler. Nege bolmas? Eken. SBS eken. Sorry. Monaco. Tak, Rojikta. Duam dep bul squad qaldı. Pochinki. Sapa. Aha. O! Seza. Ha, formada. Formada sıyaqlı kórinip atır. Bul Seza, Aksel. Zakoy. Samuray. Max, X Max, Max Pro Plus. Usı jerde Sapar. Video kórip tursızlar. Oyın tempi júdá joqarı. Keyingi match oǵada júz igrokqa tolıp qalıwı itimalı júdá joqarı. Sebebi kórip tursızlar, 80-den уже ótip kettik. И 100-ge baratın anıq keyingi matchta. Miramar kartası загрузка etip aldı. Max. Basın ótkize me? Da, álbette ótkizedi. Konteynerler sebebi. 23 komanda 69 igrok qaldı. Sonday raxmet, jigitler, от души. Qollap atqanlarǵa YouTube, TikTok. Killfight. Zakvay. Killer sanın Cezar tórt, Zakvay eki, eki komanda sanı altı kill jetkizip alǵan halda, без минус, это Pochinki aldı. Erangel kartasın ala aladı. Onı waqıt kórsetedi. PR Qaraqalpaq это usı jerde. JKK da bar, 95 te bar, 95. Jáne bir 95, ya. Это eki komanda asıp ketipti. XT. Vau! Mına jaqta fight. XS. Qarsılası kim? Teo. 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 Komandası birgelikte. Birge. O, Hawa hám de Alfa igrokları. Top qalmaw yaǵaw, jigitler. Bul kúndiz смело uyıqlaǵanman. Sizlerdiń xızmetińizde. Uyıqlap qalatuǵın waqıttan bilesizler, ya. Uyıqlamayman ǵoy, jigitler. Qashan uyıqladım? Ya, óldi, óldi. Gene. Bak, next. Ste. 12 201 igroklar jaqınlasıwda Hunterlerge qarsı. Kórip tursań, jigitler, hesh qaysı, hesh komanda bir-birinen qorqpaydı. Давайте, Beka, seni maqtap otırman, seni. Ey, Beka, ey, ne jatsıń? Eba, Nova. Múmkin komandalasın utıp jiberemiz. Ha, Macho. Shaqla. Ну, qız balalarımız bar eken. Barshılıq qız balalarımız. Это neshe? 20-30% qız bala, jigitler. Matchlarımızda, kúndelikli oyınlarımızda. Barlıǵın aytıp óte almaymız. Sol ushın itibarlı bolıp, húrmet penen oynaymız, jigitler. Так, zona deydi. Judayam zon. A, так, 19, 19, 19. Ладно, jigitler, layklardı gúmbirletip jibereyik. Duet Erangel qoyshı. A, ivent pa? Assalawma aleykum. Aleykum assalam, Shoqa, что там? Alǵa. Alǵa.